Awe ta un dia hopi importante trobe den un mision cu hunto nos pone nos dilanti pa bay optimisa e servicionan cu nos ta duna como gobierno den nos barionan. Algun aña pasa, pa ta exacto 3 aña pasa, nos a formula un vision pa bay trece e servicionan di hulpbestuurskantoor den nos barionan den un forma mas organisa, mas eficiente, pero tambe di un forma cu nos por cumpli den e edificionan den cual e servicionan di hulpbestuurskantoor ta wordo duna, cu nos por cumpli cu mas necesidad cu nos ta sinti den nos comunidad. Nos ta mira cu e hulpbestuurskantoor ta wordo hopi usa pa nos conciudadanonan den diferente barionan. Nos ta mira na momentonan di trafico halto tambe cu edificionan den cual mayoria di servicionan aki ta wordo duna na momento aki no ta adecuado y no ta duna tampoco oportunidad pa algo adicional di encuentro entre nos ciudadanonan por tuma luga di un forma agradabel, eficiente y tambe por percura pa tin servicionan pa familiaresnan of amistadnan di esnan cu ta bini na nos hulpbestuurskantoornan pa hasi nan diligencianan. Den e hulpbestuurskantoornan manera cu nos ta mira nan awo, hopi bes e trafico ta hopi pega, e cumplimento tambe tin bia ta no ta optimal y awo den edificionan multifuncional cu nos ta bay creando, esun di Noord ta den construccion, awe nos a caba di firma esun di Paradera, cu ta bira un bunita edificio cu a wordo diseña pa señor Joel Cruz, pa cual nos kier gradici tambe, un hoben arquitecto cu a pone hopi di ideanan nobo den construccion, den diseño, aplica nan den e diseño di e hulpbestuurskantoor den forma di un acomodacion multifuncional cu lo bini na Paradera. Lo tin mas cu unicamente e balinan di servicio cu nos tin awo den hulpbestuurskantoornan, tambe tin diferente otro servicionan, AZV, sociale zaken, den diferente hulpbestuurskantoornan, diferente empresanan ta mustra interes, banconan ta mustra interes pa pone tambe nan servicionan disponibel na e MFA nan y esey ta haci cu hunto cu e servicionan cu nos ta pone manera un biblioteca, un lugar di computer pa hobennan, nos tambe tin un ambiente hopi agradabel, hopi positivo pa nos conciudadanonan den barionan. Importante tambe pa economia di Aruba, cu e construccion aki ta cuminsa, pasobra e companianan tin empleado, nan tin actividad economico cu nan kier percura pe y cada bes cu nos tin un construccion asina, ta yuda tambe genera actividad economico den nos pais y ta contribui na un infrastructura mas moderno, mas innovativo pa pais Aruba. Pueblo di Aruba, pabien.